Nɛmɛ jɛn dämanan la tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ni. Cäŋ ɛ ben päth dämɛ cäŋ jiök bi kɔn cäŋ kɛɛl. Ya, jɛn ci nɛ ben cäŋ kɛɛl, mini kuän, mini, mini. Ɛ jɛn kuän cia nɛnɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ni. So cäŋ jiök bi kɔn cäŋ mini, mini. Ya, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi jiäkä. Puɔth a Kuoth ɛn täämɛ ci nɛy ben cäŋ kɛɛl. Ja Kuoth. Ya, cäŋ jiök bi kɔn cäŋ kɛɛl päth ɛn na täämɛ wi̱c ca, cäŋ jiök bi kɔn cäŋ kɛɛl. Diɛw mi ji̱ a mi te wi̱i̱ Ethiopia bia ŋa̱c. Jɛn dämanan la tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ni. Mini. Mini kuän, mini, mini, mini. Ya. Ya. Ɛ jɛn dämanan ŋäc kɔn ɛ mi la tɔ̱ɔ̱c wi̱c ca. Ɣöö yɛn i̱ diaal guɛc kɔ. Däma. Go̱o̱r kɔn luäk wi̱ny muɔ̱ɔ̱n na min moc kɛ bias. Ɛ problem ni kɛnɛ situation. Täämɛ mi ca jiök bi moc kɛ yio̱w la bitdɛ. Jɛn puɔ̱ny cia nɛn te nɛy duel nɛmɛ jɛn ciënä, I'm sorry, kɛ ɣöö ji̱ ciënä ca nyuɔ̱th. Jɛn puɔ̱ny cia nɛn cɛ ben cäŋ. Ya, mini, mini. Ya, kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal guɛc kɔ, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thil gua̱c jek na thi̱n. Jɛn dämanan la tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ni kä Gambɛlɛ. Mi ji̱ a mi ŋi̱c Gambɛlɛ, jɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱ni Gambɛlɛ. Te nɛy duel ɛn täämɛ. Cäŋ ben päth, cäŋ jiök bi kɔn wä kɛɛl. Päth ɛn ɛ wi̱c ca. Ya, mini. I love you. Mini? Ya, kɛ kui̱c mɔ, ja̱ŋ, kuɔth mɛ lätni, lätni puɔ̱ny. Sweet mɛ, lätni, ba i̱ mɔ yio̱w. Lätni, lätni nɛmɛ. Ya, lätni, ja̱ŋ, lätni sweet mɛ. Ya, lätni, ja̱ŋ. Ja̱ŋ, lätni, ya. Lätni, lätni, ba i̱ mɔ, ya. Lätni, yes, thank you, thank you. Lätni. Yeah, praise the God. Hallelujah. Lätni, lätni. Lätni, lätni, lätni. Come on. Yeah. Yeah, mini, mini. Mini, mini. Yeah. Okay. Done, lätni. Yeah. Yeah. Yeah, yɛn tiɛ man kɔ diaal tin bä kɔ. Thilɛ yɔk. Yeah, lätni. Yeah, thank you. Lätni, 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 boy. Yes. Amen. Thank you. Okay, mi lo̱k, mi lo̱k, sweet mɛ lo̱k wä. Ba mɔ gɛ sweet mi lo̱k. Thilɛ. Ba sweet ni ka duel. Ani sweet mi ɣɔŋ kɛ jɛ. Lätni, lätni sweet mɛ. Lätni. Lätni, kuɛ lath ya. Ya, te du jɔɔc. Mini. Ya, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thil gua̱c jek na thi̱n. Kuoth pɔ̱ɔ̱ mi te nhial ɔ, jɛn la ti ga̱a̱c. Ya, ya, län sweet mi kɔn mi la. Län mi. An wɛ. Duk duk. Kɔmɛ, ya. Yeah. Thank you. Ya, däma kä nyiema lat yɛ wac mɛ ko jɛn däma nan mɛ ca mi cäŋ. Ya. Ya, a person ɛ wun mi guam bi kɔn la te kä community na. Ya. Yɛn tämɛ jɛn sweet mɛ cä la puɔ̱ny mɔ. Ya, jɛn däma nan la tɔ̱ wi̱i̱ mɔni. Ya, wi̱ny mɔn jɛn ɣöö thil gua̱c ji̱ kɛ na thi̱n, yɛn i̱ diaal guɛc kɔ, guɛc jɛ. Ya, thil a problem kɛ ɣöö bi nɛy cieŋ kɛɛl, cɛ dee cuɔ̱ɔ̱yɛ dan ɛ cia nɛn ɛ ji̱ kua kual. Täämɛ ca dämanan ca evangelist mi la luac Kuɔth. You see, ni guic yɛn ɛ. Yeah, I miss. Brother Chuck. Yeah, I miss, bro. Yeah, I miss, yeah, thank you. Yeah, jɛn bä nan täämɛ puɔth ni dup jiök ni bi kɔn ni piny. Jɛn sweet dam, ɛn ciɛ nɛn, ɛn ciɛ nɛn, puɔ̱nydɛ. Yeah, ba ji̱ gɛɛ. Yeah. Yeah, thank you. Puɔth a Kuoth. Ɛ wun mi gɔaa. Ɛ wun mi gɔaa. Guɛcɛ. Ɛ wun bi kɔn lät kä kɔn Nuäär. Yeah, right person. Bi kɔn lät kä ti gɔw kɔn nɛy ti la Nuäär. Malɛ. Jiöŋ na ay. Jiöŋ na malɛ. Lɛl ay. Malɛ. Malɛ. Kɛ ti na. Jiöŋ kɛ ay. Jiöŋ kɛ malɛ. Malɛ. Jiöŋ kɛ malɛ. Malɛ. Yeah, anyway, thank you. Yeah, I love that guy. Jɛn wut la tɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Gambɛlɛ. Anyway, puɔth a Kuoth kɛ cɛ baŋ ti jɛ kɛ cɛ kuän mɛ cɛ jɛ bä. Puɔth a gam min thalɛ. Ɛ kuän mɛ. Yeah, thank you. Amen. Thank you. Go̱o̱k kɔn luäk. Kɛ ɣöö täämɛ mi la puɔ̱ny jɛn ɛ la min bath ŋiɛthɛ kɛ yio̱w. Ɛn täämɛ ji̱ amɛ guic ni yɔ mi ci jiök i̱ bi moc kɛ yio̱w bɛ yi̱k cuɔ̱ŋ kiɛ bɛ yi̱ liŋ. Kɛ ɣöö situation mi raan cäŋ i̱ jiök i̱ go̱o̱r yio̱w. Puɔ̱ny mɔ kä ɣaa go̱o̱r luäk kä kɔn community. Yeah, what's up? Yeah. Yeah, thank you. Yeah. Mani piu. Yeah, mani piu. La island jäl ji̱ jɛ nɛ. Nɛmɛ jɛn island jäl kɛ jɛ. Min cɛ la thin ɔ ŋɛ jɛn. Wun ɔ ŋäc Kuothɛ. Jɛ mani piu. Mani piu. Mani. I̱ thuɔ̱k ba i̱ ka̱m yio̱o̱ku. Ci thuɔ̱k? Ya, a kubac mɛ jɛ la mäth ɣä cäŋ a dhään. Wun ɣä puɔth a Kuoth kɛ ɣä gɔaa ka̱m mi ci am. Ya, puɔth a Kuoth cak. Ci buny ci kɛn kɔn leny kä ci kawayni kɔn leny kɛ dee kɔn nɛ kɔn. Ci mɛth dee kɔn jɔk. Mini, mini, mini. Yeah. Hi. Mini, mini, mini baba, mini. Mini baba. Chama. Yeah. Mini. Yeah. Yeah. Yeah, kä yɛn ɛ gɔd guic kɔ, ɣöö jɛn tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Amin, bi Kuoth ɛ puɔth. Ma yɛn bä go̱o̱r bi Kuoth yɛ puɔth. Jɛ däman a la te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni mi tëë a mi ŋäcɛ. Yeah. Amen. Thank you. Yeah. Jaŋ. Jaŋ piu ti. Mani piu. Ɛn ciɛ käp a tetdu. Ɛn ciɛ nɛn ciɛ käp a tetdɛ. Ku bay. Thank you. You sir. Yeah. Thank you. Cɔli. Thank you. Yeah. Sweet mɛ tɛ mɛ wä jɛ jɛ wä jɛ wä jɛ. Yes. Mɛ wä jɛ nɛ wä jɛ. Yeah, ani cia nɛ nɛ. Wow, my best friend. Thank you, thank you, thank you. I love it. Now I love. Yeah, thank you. Come on, man. Mini, mini, mini. Mini, bro. Yeah, miss. Yeah, tell me. Mini, mini, bro. Mini. Ya, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n gɔaa kɔn. Thank you. Ca jua̱a̱c, ca wa malɛ, malɛ, thil, malɛ. Malɛ, malɛ. Jiök na malɛ, malɛ. Ni tɔ ba. Say hi. Hi. Mi dɔlɛ, ja dɔl tɔŋ, dɔlɛ. Ɛn guɛ jɛ dɔl tɔŋ. Cäŋ jiök iŋu. Say hi. Hi. Ya, yɛn i̱ diaal guec kɔ wä mi di̱n jɛn wä palɛ kɛ wä dho̱o̱l mɛ cɛ dal wä wi̱i̱ mɔni. Kɛ wä jɛn i̱ gɔaa ni wi̱i̱ mɔni kä duel tɔ̱ yɛn thi̱n. Tɛmɛ jɛn i̱ Sweden mɛ jɛn Sweden. Mi la nɛn yɛn ɣä yɛn i̱ diaal mi jɛ mi kui̱cɛ. But ɛ jɛn i̱ bi kɔn tekɛɛl. Cɛ nhɔk. Cɛ bä lo̱c wi̱i̱ mɔni. Palun yɛn Christian diaal tin pal Kuoth kɛ wä ɣän cäŋ da̱a̱. Pal wuni. Thil gua̱c ji̱ ɣa̱a̱n thi̱n. Ya mi ŋäc mi̱eth kuan kä ŋäc ji̱ wä malɛ. Kä ŋäc ji̱ wä hay. Kän yɔ̱ŋ a mɔ bat ciɛc thi̱n ŋa̱a̱ kä jɛ. Ciɛn ta̱a̱ min ci tuɔɔk ɛn cä ŋa̱c. Ɣöö duŋ yio̱o̱ni cɛ ŋäc jiök i̱ duŋ yio̱o̱ni la jiök ɣä yio̱w. A mɔ bi Kuoth malä Kuoth puɔ̱ɔ̱ bi yio̱w bi ŋun. Yeah, thank you. I love it. Kä nhɔk, I love you. Yeah, thank you, thank you, thank you. Amen. Jɛn dämanan la te wi̱i̱ mɔni cɛn mi ŋäc kɔn diɛ wä thil lam mi kui̱cɛ mi jian Ethiopia. Ya, diɛ wä thil lam mi kui̱cɛ. Ya, puɔth a Kuoth cak. Amen. Bi Kuoth a puɔth. Thɔŋ James. Ya. Ya, puɔth a Kuoth cak. La dan ni wä ban ni support ko ni ti kɛn ni ko kɔn kɛ. Ya. Jaŋ lak tädu, lak tädu gua. Lä ni gua, jaŋ. You see? Lak tädu, lak di, lak. Tädu, ma tädu dɔŋ, lä ni gua. Nɛ ma lä ni gua. Tädu mɛ, tädu mɛ, lä ni gua. No. Lak di. Lak di. Lak di, lak tädu. Ma thokdu, thokdu lak, thokdu. Ya, cun. Ya, jaŋ, jaŋ. Län tädu gua, thokdu lakɛ. Ma yio̱w ka ben, ka ben. Län tädu gua, län gua, län yɛ gua. Tädu, län yɛ gua. Lak thokdu, thokdu. Lak thokdu, thokdu. Ya. Lak thokdu. Lak. Lak thok. Ey, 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 wa ci yɛ nhiali. Wa. Okay. Dee ki̱n dhiec kɛn ki̱n wäl gɔaa ni mɛmɛ. Go̱o̱r ni ki̱n dhiec kɛ go̱o̱r ki̱n wäl. No, nɛmɛ lak. Thokdu lak, lak. Thokdu. Thokdu. An jaŋ, jaŋ, jaŋ. Jaŋ. Mana, mana. Ni diaal ca ji̱ juaay. Lak thokdu. An, an, lak thokdu. Jaŋ. Jaŋ, ma. Lak thokdu. Thokdu, guam, guam, lak du, guam. Ya. Mana. Anyway, thank you. Ani ci lɔc tɛth yɛn i̱ diaal tɔt duŋ kɛ jɔ. Ya. Ci lɔc tɛth yɛn i̱ diaal ni comment wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil gua̱c ji̱ ka̱n thin. Bɛ nyuɔ̱k bä. Bä. Ya, papa. So, ya, papa, Kuoth cak. You see? Jɛn ɛn ni cia nɛn cɛ ni thok mi thuɔ̱k kiɛ. Ya, papa, Kuoth. I love it. Cäŋ ji̱ wi̱c cän bi lo̱c jɔk. Yeah, thank you. You see, ɛn cɛ nɛn ɛ tuɔ̱ŋ niɛn. Ɛn wee puɔth a Kuoth. Ci lɔc teth kɛ yɛn i̱ diaal guɔ̱ɔ̱k kä live. Kɛ Kuoth Nhial la lät mi gäi na. Thank you. Jɛn cia nɛnɛ. Bɛ tɔ̱ɔ̱ny, bɛ tɔ̱ɔ̱ny. Mɔn a bɛ tɔ̱ɔ̱ny ni gɔn. Luɔt kodu kä ni a kodu. Wä kä ku tɔ̱ɔ̱c, tɔ̱ɔ̱c ni jɛ kɛ. Ya, tɔ̱ɔ̱c ni. Jɛn cia nɛnɛ, la wä ci nɛ tuɔŋ tɔ̱ɔ̱c kɛ, ci niɛn na. Ŋä ju niɛn na. Yeah, no way, thank you for the Kuoth. Hallelujah. Yeah, for the Kuoth, thank you, anyway. Thank you, Lord, yes.